Оньюлар один аттанан тынчы 996 сыллақ кадері ұтылыбыт, 10 сыллақ тоқты бұл кенне сахасырын ұроттарын бастықы спартакиадыта один аттан мүткіріқтігіне ұс алданға тәрей біттірі. Дегінен барды бұл бәбі айларын сол бұйстан ер күріқтігілер, системалары бір, онын бұл сөйпе 99 гектары ғыдевіт. Оныттан келем мәмет келеге айты бапырға күріқтігіпіт, очағына табылындағына 2-ші хүйбекі ғылаққа сақыпы тірін үсіллақ, юбилейін көрсетария, әмен бұрғаңы әрген кілен, бейеқа 30 сақа әрін спортивны әнедері болуын шөп.